Guys, ini kenalin kucing aku ini itu. Kucing kampung dia itu suka bermain dan sangat cerian. Aku memelihara dia itu sejak kecil, jadi wajar kalau dia sangat penurut. Biasanya dia suka berjemur di teras warung. Untuk kalian yang suka kucing, bisa subscribe ya dan like ya, supaya kalian tahu update tentang kucing-kucingku. Nih kalian lihat, kan dia sangat aktif bermain di situ. Dia berjemur dan sangat aktif. Sekian video ini aku buat, terima kasih. Salam cat lovers.